Жывая памяць удзячных пакаленняў. Да патрыятычнай акцыі далучылася 43-я школа Віцебска. Тут на працягу некалькіх тыдняў збіралі манеты на помнік героям Вялікай Айчыннай вайны. Мемарыялы ў выглядзе франтавога трохкутніка і дрэва упрыгожваюць Мінск і Брэст. Аналагічны да 80-годдзя Вялікай перамогі усталююць на Паклоннай гары ў Маскве. Уклад віцебскіх школьнікаў больш за 1000 манет. Маленькія, але каштоўныя. Сімвалы падзякі юныя віцябляне перадалі прадстаўнікам фонду Аляксея Талая. Гэта адбылося ў знакавым месцы, ў школьным музеі, экспазіцыі якога прысвечаны легендарнай асобе, партызанскаму лідару Мінаю Шмырову, імя якога носіць установа адукацыі. Наша школа носит имя Героя Советского Союза, и это нам приносит очень большую гордость. Конечно, мы не смогли отказаться от этой акции. Это будет памятник, которым мы как бы отдаем честь ветеранам. Мы хотим сохранить память для будущих поколений. Буквально за эту неделю настолько массово все население подключилось к сбору монет, настолько прониклось вот этой огромной всенародной уже ставшей акцией. Если в первом народном памятнике принимало участие где-то 130 тысяч населения примерно, во втором более 500, то сейчас это уже невозможно, это по Беларуси, невозможно уже вообще сосчитать, потому что вся Россия подключилась, акция шагнула вообще на другие континенты, у нас учатся студенты, у нас приезжают люди отдыхающие, все они тоже подключаются. Жывая памяць удзячных пакаленняў. Акцыя шматгадовая і міжнародная. Да збору манет далучыліся лідары Беларусі і Расіі. Народны водгук не згасае. Наступную колбу фонду Аляксея Талая перадасць восьмая школа Віцебска.